Mwancho murigeria na gukwandira ndonsi asore no gusaba kwanenga no genda to gutwara hobotuko obia na no genda to kwegokia nemiro biria gendeta asembeo ya Nsoko TV. Karibu sana ene mesema ya kuru Nsoko chinsa isato obotuko bwiga bwa 10 mutionyuga o 10 na rimo mwaka bwechiri bubere 25 nchenkoro kwa Clinton Ndigi asiri bagari abakombwatise kuru ase studio ya kabere tugugusaba ikaranso ike obe na intukuru bono goika omwerio boigonyero mwancho murigeria asobotuko bwarero asensemo ya kabere yemesa ya mayakuru Nsoko chinsa isato ntuchikonya kabato gokwandira siasa amo nabasae anemono kurigeria na ria agendrete ase ense ya Kenya anemono okubwatira nigo kwabasae nkorokyo ka sense moyo gusaba kweri kya kobaba kichukura abayigo chira kurwa sabara ichogo kya kwenekya amagendro na ria homogeno na ase studio botko bwarero Mheshimiwa Alfaxad Abincha kurwa ase account area ya Nyamira anemono ase hakurigia konyora bose kurigia ogochorwa buna omo MCA we wodi ya Bonyamatuta ase obochori borobosio bu mwaka bwechiri bubere 25 na ibere karansoike ayu na ase chingaki chigo cha chirebosio kurenda seboniga tiaturanyora amaya ase nchira yobwe cheki amaiso ndwenso bwato boko abucheki wa amaiso arigererwe anene birole abamenye banyamaiya ko gokero bubwene bwabo sabwa amaiso na hiyo kazi ya kuunganisha hiyo stima nataka ikamilike kabla ya mwezi wa 6 mwaka ujao. Nabekira nsemo chilinge bilioni ya maido kunare chinguru chomorero ensemo yonsi county ya Samburu nkwana yo muraibwense. It is important to note that the trade fair has made impressive steps over the last 25 years. Wizara ebyombe byobonchereria ebike na bilie binene yaraire omoyega bogo chengere myaka 25 yobokoreria ase chinse cha Afrika ya mocha. Karibu sana mwancho murigeria bana mayakuru Nsoko chinsa isato tugochaka no roboti rugo ichania rukubwatia ase ensemo ya Cathedral Mwembe ewodi ya Kisi Central moichano nigo ichane marogoba ya rero maiga yo mubere bumongino yo mugotoka go tindekire ase enseme yo ase ekeriage kageire no kubwatikana no kongusana kubwanchani korengana no mugambi we location ya Nyaura mwisho yo manyakaine buna Johnson Nyakundi nigo bono aenekiria yonsi asate abire nigo omubiro yora chigotindo kurwari tukoria ankyo nekera banyanyimbo abamubekire byara humuga koyomo uyo okageire goikirania hege korekyo hase ange emetinye berega yaetire kirori abaringa ase chinsemecho nigo bono basangire igoro yege korekyo kyogo ichania mona asomori kitopetu elmachini anyara ko baga kurubwateria na nachi kurubwateria ase ritukoria ankyo kero mubiro yora cheko bago gochakiwa senchira bene kurende ye negati ye chinkwana chiri asanga negati abananchi kurwa sensemei ngasenaro mongino yo atindekire basirende goikera bono iga ntukunyara goteba esababu yagera mongino yagatoka siriti obogima bwae na keri kiagera agasira na gotindekwa twatigeire serikali digere eunenkia magana ayo tumanye nga mongiranga kiasiriti obogima bwae na ndega ikirango eniwe kubori kwane gocha ase abamenyi ba Mwemba iga naliko basabanga mo baba tohereru kiagera bone serikali ya take over ekoro boringori bwabo igere to report yerengiya ekogera era tumanye sababu yagera to mungino yasiriti bugima bwae abonda tegotebanga kulingana no mubiro yegera twajorigereria no mubiro okororokana konyo usarekire oene tigwange emeti enyebere yaetire ande ndaite ko suspecting agero kende chinga kiech twarenga ase training chinga kina checho mongino yo uranyora asiriti obogima bwae na koeniwa sabono tiga basaba batohereru tigera to serikali libagari ororo ekoro boringori eto report yere complete igoro yogo sira ku mongino ngondi ara rusibwa ase bono iga marogoba ya bono mongino yo tariko nyara kurusigwanse ekiagera omubero ekonyora usarekire naende etimu eri yachire koru DCI pamoja na polisi baito koru centro ba advice ringa
omubiro uyu nabo baisa gutwara some infections chiraba affect ogotigo goikera mambia rigere experts bande bache baranyare go weximu omubiro uyu asenjere ngiya utarete madharande ase bari barabe bakuyishugurikira mukagiru onde tayo tubwata ase bono iga ekiagera mongino ino yo mubwa wabamenyi bekenyoreke naende aiga asatoka no abo komenya ase barenge obosani no mugakonde baba bakora abanere oyo otari omongino oe tura confirm nga no mongino oe lakini no musani oe so ndokonyara goteba nga omukagiru naro it's until investigation yakorirwe eretara igara tumanye komanya nga omukagiru nigo oyo nya musani oyo gusira igale oyo minto bwe nyombe nke no mnale iga abarugi baye nanyomento mukungu mutangani iga asirete ke kwete nanda njane tamani kandi muno yasira tugusuka busio mwanchumo rigereria kubwatekana no kubura kwa marembe hasense mwe bunge ya Kitutu Chache South andemo ase chinsemo cha Mosocho na Matieko nigoritko ria rero abamenyi kuru ase wodi ya Bugusero batwara hebarasa yo marembe asense mo ya rio toigo elio gwasemania higoro yemeroberi ya serikali hera chikobeka elio kwanekia oborendi asense meyo maiga yebikore byoboibi no bosagani kwanekiwa ase egeka kiwetania hemetienye etano wikira boniga abaikirana ase barase yo ngamono mu MCA we wodi ya Bugusero Mheshimiwa Vincent Abuga omo ACC habagambi habatureti na wega bamenyi kuru ase chinsemo au hase ewodi yo ya Bugusero bunago tumanyo muri kito Caroline Mausa tukoria rero niga bamenyi korwa ase chinsemo au ime wodi ya Bugusero baba bagoikerana ase chinsemo chiario toigo ase barasayo kwenekia omorembe ime chinsemecho kubwatekana no kuburwa kwa omorembe ase bunge ya Kitutu Chache South anene mono ase chinsemo cha Mosocho na Matieko. Usingoje serikali ni wewe. Tufanye nini? Sasa kwanza tunaambia mwenye kupika chang'aa anapika kwa mawingu. Mwenye kukunywa chang'aa anapelekwa kwa mawingu. Mbona basi tunawaficha wenye kufanya haya? Kwa sababu hicho ndio chanzo pia cha maovu. Ninashukuru. Machiefs wamefanya kazi. OCS ameng'ang'ana. Gari tumejaribu kupeana gari mheshimiwa imeharibika jana. Weka register ya wale watu ambao wanakuja kuishi na wewe ndio tujue hawa watu ni watu gani. Bakoragwa no mo Deputy County Commissioner Kitutu Central Linda Jaleta omo MCA we wodi ya Bugusero Vincent Abuga abagambi nabaiga batureti korwa se chinsemo au nigo bamurekera egatie bikoro ebibiko irera okoborwa kwa marembe ase chinsemecho. Nikasema sio fema kuangalia watu wangu wakiumia, sio fema nikiangalia watu wangu wakiuriwa, sio fema nikiangalia watu wangu wakibiwa na ninyamasi. Waigoni go baba sabira bakondisi chinyomba babe bako bamanya abantu bali bagocha na komenya ase chinyomba cyabo bunenchereye moyo kwenekia omorembe. Nyinyi ndio wenye nyumba, nyinyi ndio mnatukarisha hapa. Hata mimi ninakumbuka mimi pia ni tenant mahali. Lakini tujiulize swali. Hawa wageni tumekaribisha wetu. Tunawajua. Unapata wewe ndio landlord. Ile biashara inafanyika kwa nyumba yako. Tafadhali before mtu akae kwa nyumba yako hakikisha kwamba unamjua. Ikiwezekana wacha akuje na barua kutoka mahali anatoka. Baigoni go basabire gari yemenya ariko bage kwenanwa gocha se chinsemecho yera chiko bage gotumeka asogo kora obosombi bwa basalia na baigo kobeka patrol chinsa cyabo tuko eligotinya omorembe ase chinsemecho. Gari tunaongelea yeye ndiye anafaa atoe pesa kidogo ya kama namna gani. Sasa hatuwezi kuwa tukiimba maneno ya security, hatuwezi kuwa tunaimba tukipiga hawa na saa zingine hawana makosa. Ameamka asubuhi, amepaka viatu rangi, amevaa jeans, amevaa shati ya bekari,
ametengeneza nywele, lakini ile kazi anafanya haijulikani. Kakio mondo ito mutairi. Rural urban migration. Ya pili, hao vijana wetu wa community policing. Kwa nini mtu wa miaka 75 akuwe kwa community policing? Na kuna vijana wa miaka 20 wamepiga gym, wamekula vizuri, nao ndio wanafaa wafanye hizo kazi. Roba toko yo koiro musiki waroro koiro. Chuku ndo musiki waroro. Akia kwa gara banda kwa nanga ki ekyo. Obo yuko ichoire. Inu bakti bada na kuomba tafadhali. Hii msoto ya hapa ya chini. Ni ukweli. Yeye ndio inaleta shida. Korwa musocho ginko ripoteria Amayane Nsoko TV. Lietaria ne Mausa Caroline. Biamono murikito Caroline Mausa no roboti rwa senchira yobu ikirano tukosuka bosyo mwancho murigaria nsemo yaba onchoreria bechiro ya daraja 2 nigo bono baesokire herio gukorwa na kukwandira emechando ao yibagwetera ekero bagokora hobo onchoreria ase echire yo bwabo bwakira rituko ananake nigo bono baesabira serikali ko bainyora herio ko bakonya asobwango herio bakore emechando yibagwetera bunenchire mo yogo chia koenekia ngo ikirani baro bo onchoreria bwaba ase enchirere ndonge bunagotuma nyomurikito Wycliffe Orenge. Nase chiro ya daraja 2 eyogotoka asomo chobosongo kaunti ya Kisii. Echire yo emanyakanete asoboncherere bwebintu aho korwime na isiko yense ya Kenya kuna Uganda na Tanzania. Aboncherere benseme yo anene bali bakonia ebintu buna matunda chi watermelon ne chindimu ebyane nake bikorosigwa ase chinse chesiko buna Tanzania bara ire mechando bakonyora chinga kibagosombe mesigo yabo kurwa Tanzania kubwatakana ne chiburuburu echiche negatiwa chinga kichoba chole bonene miense yo ya kwenda kule ndio waleta mzigo waliofia kutuma magari kule. Kama mimi mmoja mwenye naongea, gari yangu ilikuwa kule, ilikuwa imeenda Dar es Salaam, ilikuwa imepeleka ndimu ndio irudi na oranges, machungwa. Sasa dereva alishikwa akawekwa ndani na madereva wengine wakawekwa ndani. Sasa wakati hiyo mambo vile ilitokea hivyo, ilibidi tuelekeze mmoja ambaye ni Uganda kuchukua matunda huko. Sasa inamaanisha vitu kama hizo zenye tunatoa Tanzania, hiyo matunda sasa ime affect bei zetu, bei hapa sokoni. Lakini kwa sasa kwa sababu ya uchaguzi kwa kule Tanzania umeleta tashushi mingi na kupigana na watu kuwawa, umefanya tukose mzigo kule Tanzania. Sababu watu wanaogopa kuendea. Ukiendea mzigo saa hii hata driver anaogopa anaweza wawa. Sasa hiyo kupungukiwa na kukosa kupewa mzigo kutoa mzigo Tanzania umesababisha mzigo ya Uganda ipande bei. Sababu Uganda peke yake ndio inatusupply. Tunasupply normally tunatoanga machungwa Uganda na Tanzania. Hiyo ndio supply kubwa kabisa, na Kenya tunakuanga na supply ya miezi 2 tu kwa mwaka. Malisho yetu mengi ya soko tunatoanga Tanzania. Ikiendelea hivyo sasa tutakosa chakula. Wanyana boni gaba onchiriya bwo bagandara takochisaba chinse chi Afrika ya mocha kweneke buna ngobwatera na chire elikotinya ensemo yo bonchiriya wakwe na utu, kwa sababu uwezi sema ati wewe utachunga nchi yako peke yake. Tunaishi kama familia moja. Kenya, Tanzania, Uganda wote ni East Africa. Tusipoungana tusuluhishe hizi tatizo ndogo ndogo hizi, tutafanya turudi nyuma. Ndio maana hatutaendelea kama these other developed countries. Kwa tunapigania vitu ndogo ndogo, tunanyimana chakula, tunanyimana mpakani, unazuia wengine kuvuka mpaka. Hiyo inazuia hata uchumi wenyewe kuendelea. Sababu hata Tanzania yenyewe inategemea Kenya, hata sisi tunategemea Tanzania, lazima tukue na uhusiano mzuri. Ugo sambwana mu basomororo negatie mechande yo aboncherere bechinyeni asechire yo bagwetera abo asabasabira serikali ya kaunti ya Kisii kubabwatasia asoko baroseria sagia yokoneria obona anda section ye chira story cabbage to para ibu to sabo mugabano ito simbarati atorusia atwagatere shedi atobeka sa aturwanga asepa nyombaga embure goto tuera omogacho toita ndi tukorigima na kende ntori konyora bono na kitoko menya serikali ya itoga mutagotorera mabera one gento tutagete abantu babeira abanga tugarerie echiro atobekere biriri bibuje ningo igoberera chinchira ao echo chikwirera ogokina kwa magori yebintu biria bakonia magori abeire agokina kiagere ndimu yarenge chishiringi 1400 ose 1500, lakini sauria keire bone akinire rigori mbake shilingi 6500. Kupigana hivyo na maandamano hayo
yanasababisha hata bei ya machungwa inapanda, hata uhusiano, yani hata hakuna biashara inaendelea kwa sababu uchumi sasa inadhoofika kwa sababu watu hawaendei mzigo. Ginko ripoteria Ensoko TV kuruaga igase chire nene ya daraja ime yo Mochobosonge county ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge. Demano murikito Wycliffe Orenge no roboti rwa senchira yobo ikirano mwanchu murigeria tuguskabosio ekiombekemo getarigia serikali kimanyikaine buna Murara APM Foundation nigo bono kia rurobo bwenia wabosa woko mongera amaiso gochia saba menyi batonga egotoka hime ya Marara ensemo ya Nyamaya ebunge ya West Mugiranga se county ya Nyamira nabona murikito Steven Nyariki agotomonya soroboti rokobwatia abaraibe kiombekio bakoragwa no mwakili Philemon APM nigo bono batebire obuyamboro raso koirani okoboko gochia se eamate kati yebinto biri baerra bikoirera ogosarika kwa maiso ngamono bomenyo bw'abantu naboigo ororeri. Munenjere moyo kwirania okoboko ase amate ige kiombe getariye serikali kia Murara APM Foundation yachakire bobweni bwa matukata nonomo ayarache koringoria maiso anene mono korwase bunge ya West Mugrango aiga atore Nyamaya ward ase tonga SDA church igo tuareta project ya medical camp yogo cheki amaiso amaiso kendo wenso bwato boko agocheki bwa amaiso arigereriwe anya ne birole aewe anya ne ryoga aewe anya naendo tagete guchurigereriwe naenda verified chinya getari eguru Lions Club Nairobi achikoba agorigereriwe yebinde bions igo bigokorwa for free eso oyo bwato boko mwarwariwe yo tagete oyo takire birole aewe tutoranyore mbale bagwata complex issues una counteracts batakera ko researchari toroji cases ire ngachirega banyegitari abantu barwari for free lakini tokonyora mbara abange Indian doctors imbaje baje bekigere NFSA mutobwate gikorawa no muwakiri wekigambere kenene ga Kenya Philemon Murara APM nigereire ubuyabo kubeka ekambi ya bosairi okwenekinga oboche ngwekirani wabore nabo igo aenderere gosaba amenyi we asokia iri okwenyorera ebirore bya bosa abange ande onye yari kunyarekana mocha abange mono ekogera ntubwate capacity yoko barigire mwese tugukora aiga yotora paka saa 7 tugukora toende Marara tugukora bumambya togende bubichora bwoye tiye bintu biri bikoreta buroire bwa maiso namona obumenyo bw'omuntu bene nabo igororeria egento gyasabirunga nere bya amenyi korigereriwa na koringoliwa iri okomanyana kya maisa bare amaiso ego depend na sometimes okonyora njinsi totebe kurende onyo mwibuli bwago se abibuli bwago mbabwate shida ngocha ngochi amatatizo ngocha rato program neti ninge twatwagire bande mbaraiga tuana kwa matunda nyakoranda nade nkokonya tore disabled people tuabachwiriche egati yabari abanyoro bobwenia nigo baereire obuya bwokwendera komosira Philemon Murara APM muna into abagotu amaiso tari korora asengejo tware ko expose gwekaro gosoma asomo gaso nakobwa mono eriokiriri tware gosomera ebigenga kare omanyete abasoi bagotera mukono mutubura mbiki watoretire tata gaiga gwachire gotokonya inturene gotora toke 2027 torogo kubori oyo gotoronero koigorero igonto gotige bori koi pakabusa guikiraiga kogocha kwa ibukire gorenda sabantu bao igondo chenga kere nyumba goranyimanye irieta ria kero yomo na kero yoma bana bari una momanyete chikurangwa guchire 2027 intene ino wa senator wa Nyamira county ngobyose na watu okubwatira biro Steven Nyariki Munde Ensoko TV West Mugrango county ya Nyamira ni mwana murikito Steven Nyariki kurwase county ya Nyamira mwancho murigarira tukurwase county ya Nyamira togoswase county ya Samburu asomora ibwensi ya Kenya Humoske William Ruto ritukoria rero nigo aira etaro ya magendro ime county ya Samburu hasebono aendekeire habamenyi bense meyo gochia konyora obokoreri obuya
bokoragwa bokwariganirwa konyora amariogo kurwa ase chinyagitari chia serikali na chiri chia bantu nyene batari gwaka na besa ende yonsi wetera somoroberio bobochenu osha ase boigo murai bwense hanyara kobaga kuburia bamenyi bense mu yogwesokia na kwerikia asobonge inse yomoroberio yobuna gotomanyo murikito Debora Kerubo. Samburu hoye! Samburu hoye! Ukwana somo chio Samburu ya mambia rero omurai bwense nigaenekeria bamenyi bense meyo gutia konyora mariogo kurwa se chinyagitari chia serikali ni chinyagitari chia banyene batari wakanira bese inde yonsi aiga ngwetira somoroberio bwobochenu osha asebo igaboria bamenyi bense meyo kwerikia somoroberio yo. Kila mwananchi ajifanye nini? Ajiandikishe. Mukijiandikisha ndio mimi na huyu Lati tutajua vile ya kupanga mambo ya madawa, tupange mambo ya madaktari, tupange mambo ya equipment, ndio kila mwananchi akienda hospitali apate kutibiwa na aende nyumbani bila ya kuliswa pesa, kwa sababu katiba ya Kenya inatulazimu kama serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashughulikiwa mambo yake ya afya. Asensema yechisemi omurai bwense nigaene kyokolikwa kwa barokia chiribwe mieyemo wikomotie nyumotangani omwako gocha asebono aboliria abaiboli koenekia abana babo ngoikerana bale ase chisukuru. Masomo ya watoto wa Kenya ni ya muhimu sana, na ndio sababu hiyo serikali tumeajiri walimu 1,100 kufikia Januari. Asomoroberio bwagachibwe chinyomba chierigoliriense nige serikali ya ureti milioni 13 na 12 asobwagachibwo asaba saye barache kwenyorera mabaga yemeremo asalire irayo gochia konalia chinguru chomolero kerensemo ye county eyo. Nimefika hapa katika mradi huu wa affordable housing. Nye mnanielewa? Serikali ya Kenya tumetoa milioni 812 kujenga haya manyumba hapa Achas Post. Hii manyumba tunajenga hapa tunahitaji zaidi ya vijana 500 wa kufanya hii kazi. Na hawa vijana wote wawe vijana wa hapa Achas Post. Tayari tumewapatia shilingi bilioni 1 kuunganisha wananchi zaidi ya 10,000 kwa huduma ya stima. Nigabole amenyi abwo ochamo na kubwaterana iliokoine kyobomo iliokoye rusiense ya Kenya kurwa sobotaka uikase chinse chiria chibirengo bya igoro. Si walituambia haiwezekani kupunguza gharama ya maisha? Si walituambia haiwezekani turahishe mambo ya elimu? Si walituambia haiwezekani mambo ya afya? Si walituambia haiwezekani mambo ya housing? Imewezekana, haijawezekana? Hii ya first world mpaka kutoka third world mpaka first world itawezekana ama haitawezekana? Debora Kerubo. Si mnataka tubadilishe Kenya? Ama mnasema tufanye namna gani? Si badilishe Kenya? Ensoko TV. Pemano murikito Debora Kerubo noroboti urasenchira yobo ikirano tugorana se county ya Nairobi mwanju murigereria aba onchoreria kurwa se chinse echiokira se orogongo rwa Afrika nigo ritukoria rero baomerana asomo chu Nairobi gochengira okomerana kwaba se ntunde yemerongo 25 ase omoyigo yo obarentama bonchoreria bonsi kurwa chinse echo nigo bono umura bose abarai ao baikirana na kubeka okoigwana anabona soko kwandra hemiroberio yabo iyo barache kubwatira na gotinya obonchori egati yabo buna gotomanyo murikito Linet Nyambane. Ya serikali yense ya Kenya gwetera ewizara yebyombe no bonchoreria oboke yaraire omuyega boguchengera emyaka 25 yobokoreri ase chinse cha East Africa. Omuyego yo ochagete chitariki 52 ritkore juma asegeti kia Uhuru Gardens imeyo mocho Nairobi nigora ikomwerio chitariki 15 nemo Jumapili. This opportunity to welcome you to the Kenyan Day today, and this is the 7th time that we are hosting the EAC Trade Fair. And Beatrice a school oyore omwaziri webyombe no bonchoreria obokoboke ase chinse cha East Africa niga kwanere obuya bomoroberio yo asebo igatebire nigo okianirio botaka ase chinse cho nabo igo gosira abangina. Trade Fair is an annual exhibition that is held on rotational basis among the partner states, pursuant to the directive of our head of state in November 1999 during the historic event of signing of the treaty for the establishment of the East Africa Community.
The trade fair brings together exhibitors from the 8 partner states for the purposes of opening up new market frontiers for their products while bridging the knowledge and the technology gaps between them and promoting the regional integration process. Through exhibition, MSMEs are exposed to quality standards and superior technology enhancing their corporate competitiveness. Omuwaziri we wizara yo imeyense Wycliffe Oparanya nere nigo airaribagerio na korokia omogokoye na kubakira ababwatani mbuya asogwanchira omoyego yugokorekana imeyense ya Kenya ase entunda ya gatano na kabere. This year's theme, the 25th years of ESC integration, advancing innovation and regional value chains for competitive MSME towards sustainable development, resonates strongly with the Kenya's bottom-up economic transformation agenda, which prioritizes agriculture, productivity, transformation of MSME sector, affordable housing, universal healthcare, digital infrastructure, and the creative economy. Chingakie checho omobisa omonene o East African Communities Caroline Karugu nigo nere atebire chinse chia Africa nigo chibwate obomo anene ase obonchoreria. We are a rich, diverse people and a one people at the same time. I'm so glad this morning that today we can have real conversations about MSMEs. 25 years down the line. I've been a friend of the MSME industry for many years. Moyegoyo ni gogochia kugendera rit koria ankyo asomora ibwense ya Kenya William Ruto akagere gwikirana ororo na kurwa enkwana yaye. Ngoripoteria Ensoko TV kurugaiga ase egetikia Uhuru Gardens imeyo mocho Nairobi erietariane Linet. Ora morikito Linet Nyambane toguskabosio mwancho morigereria habaremi beminyoro nigo bagenrire gosegetwa hase okwenekia ngoso abare hasu butumiki wechinjira chekerero hase oboremi ao erio banyare koba bakwegenderia ase ensemo yogokinya rigesa ase ebimeri byabo nabo igokwenekia obonge bwendagera asa matuko alemotwe korengana na baria babwate obomanyi na enda ubachakire kubwatania hamaganio yoboremi hase chinsemo ao nigo basokire na koteba umukino bwente kobekwa egento boigo kira konye homoremi hanemono chingaki endemero ya rokandre gokea ase omugusi na ende nobore bose endemero yangere gokea hase orogongo rwagusi asa marieta ngoro kuniko tiso buno moremi ngaite ngote matore ko make profit no nyenjira abanyingi nchiri goro mono because the inputs go sebinto birito gotumeka ngaiga mugondo mbire expensive mono so ngote matore at least ngonyora tore profit because ngonyora ande bese yungo ngotumia asa farmer nene ngonyora ande yungwa abarito gokora na barabwegasi pase farm ya ito ya Nictex Seedlings farm ndobwate abantu bagokoregasi bare more than 20 ndobwate bari tokoroka casuals na barabu bare 12 alafu ndobwate bari permanent bare 20. My name is Faith. So this is our demo farm. We planted it 3 months ago. Na tulifanya kitu inaitwa drip irrigation, tulipanda tukitumia drips. Na there was a time pia tulifanya furrow irrigation. So we use both drip irrigation na furrow irrigation. Hapa seedlings tulitoa kwetu. We do our own seedlings in our nurseries. I encourage farmers to wafanye hii modern technology as compared to tukikombea na zile za kitambo. This is at least inakupea more yields than the kitambo. Ya kitambo hata unaweza panda unapata the seeds ama the seedlings zimekufa before zimachue. The advantages of this, kitu ya kwanza ina save space. As you can see venye tumepanda like at a small space na mimea mingi. So advantage ya kwanza it saves space. Alafu the other advantage ya kutumia furrow irrigation, your mimea haiwezi dry. Juu hata dry season ikiwa, as long as you have mali unatoa maji uweke kwa drips haiwezi kufa. Chigasi echibono umeta sikire chigasi yabolire kose obo chigasi yakeire
so ribaga tokorigia gasi nabo na into togotema to create. Tukusikabusio mwancho murigeria mwaziri munene aiga Kenya Mheshimiwa Musalia Mudavadi niko bono hanyare ko bakagwesokia na kubwato ko bose migo chia saba sae koenekia nkwire ndabare na ndemono chinga kicho koenekia obotumeki we mitandao yekerero asikeria atebire obotumeki obobe we mitandao mitandao yekerero niko kurairere abasaye abange kwiborera konyora hamba bagaye chigasi ime yense ya Kenya na boigo isko yense. We are having serious problems that could hinder your growth and your progress. Your digital footprint, good young people listening to me because this is your platform. Your digital footprint is very important. It's very important. It can either block your ascendancy to greater heights, or it can become a big problem. Right now, when I speak to you, there are some nations that have now made it a requirement to examine your digital platform before you get a visa to travel. It's no longer fiction. It's the truth. I speak here because I also have children. And I owe it to you that discipline and integrity is what will take you higher. It may seem fashionable to disparage the president and to ridicule the president and to ridicule Mudavadi and to ridicule every other person because it looks fashionable. But I'm telling you, it will not be fashionable when you find that your visa is being denied. So enjoy this space. Make good use of it. But do what is ethical, do what is right, because we want you to go far. Mancho murigeria narayo kurwa semesa yamaya kurwen soko chinsa isato asobut kobega wara noto ikomwerio asensemege ntangani kurende muna nachika ukuriera eira toskara singencha sensemo ya kabire kuranande no mogeni ase studio Mheshimiwa Alfaxa Dabincha oyore neganga yokurie kirgo kyo MCA ase wodi ya Banyamatuta county ya Nyamira tochuna kabato gusanga mange na kurigeria ebirengererio byabasaye mbiribi nabo igo kwiroberia kwabo obosio obwo bachoria bono bokagire kwene kiwasa bange banyare ko babagwesokia na kubarira eira bona basaye unamba chikobwatira nigwa ase oboime ase oborai eburachie koba arroigo toskare yandrago tobwatia nkore na tora ase kagitari getambe.